Nick JONAS te Selena Gomez DATE kumsang ni pariata changkhan ani ngai zong chana ma se reilo te nu anin chen le ani Nick JONAS le Selena te hi chiah angin bulan chana ani pani hi Disney star ve ani a ma se ani pani hi chu tianga serious taka in ko pani shan lava Taylor le JONAS te in deadline Central Park an leng dun ve a chuta po chuan chiah angin an leng swat dun thawa ma se romantic borak om thu dawanga chiah ai thuk she ta chuak mai chawan ni a anti a he Central Park an len dun achang hian in ngai zong ang dewin an oma ma se tleirol mai an ni lai ani a anin car borak kha ala serious lem lavani ti in Nick JONAS hian asoya kumsani som pariat khan Nick JONAS chu BBC radio pakhatan koma Selena chungchang an zota kumsani pariata Central Park a Selena ne na ante hoi dun velai chu ala sherenga fiam thu te poina soi chuak nge a tin Selena po hian Nick nen anin date kha no pangchar dil ruput lai thil mai angin asoya ani pani hi chu chian chatak angin an chhuaka teenage love angin anin soiton ve bokani Taylor Lautner hi kan sha theidan tur chuan Twilight mi Jacob Blake kha ania Selena nen hian kumsang ni pakwa changkhan ani ngai zong ve chana Selena soidanin ani pani chu Canada ra manin tonga chuti lai chuan Taylor Lautner chuan Twilight Saga New Moon chu a shoot meka ama Selena ero Romana and Bizas film tan shooting anei ve mek boka anin tong fu ve deu top ti in asoy ni Selena hian anin ngai zon la hian Taylor Lautner hian Selena thlawang hau hi a she ngai lova Taylor Lautner soidan chuan Selena chu meichia aton tu azonga dang lambik le zedum tak nei angin a soi hiala Twilight an shoot live vela in ngai zong an ni boka Taylor soidanin film shoot zovat vata Selena mukha achak china chuwangin Twilight kan shoot live po in ama kha ngai chang ka nga theile ani ati ni ani pani hi an buai lutuk wangin anin muhman me ulava anin be cha thei heglava chuwangin anin cha chena chian chataka ero anin chwa zui boka Selena hian anin chen nuwa po Taylor chu afakhle a Canada film shoot turin kakala ka buai hle dona karil ru ka pe ka ngaya ka hna hian ka insorbing ngai ni ka tiril ruwa ma se ani hi ka tong ta dei jok si a chuan chu thil du om le hlutaka ni ati ani Justin Bieber hian Selena Gomez adu zia hi asoi fo china Selena ne na ani ngai zon ma chang to in al chwa pui fo china tin JB hian Selena chu award sem lain date puya te pu asom hial to ni kha chutiang khop chuan Selena adu zia hi atilang fo china ti chuan Selena nen hian kumsang ni soma changkhan ani ngai zong chan veta heti la hian Selena hi kumsom pakwa ni in Justin Bieber hi kumsom pasari ani ani pani hi teenage ani lai chang to in kop ni ma se puitling tam tak in kop te ain an in mangai na chu achak zok emoti tur khopin rin ai takin an serious a ain ngai zona wang hian Selena hian vauna le be ina na men lawa to ka Justin Bieber hian Selena hotu te account hi sang khat chuang lai block sak to nge bokani Selena hian Ellen Show a atil chumin Justin Bieber nin ton theidan asoya Selena soidan chuan Justin Bieber chuan a manager Scooter Brown mangin maron la a ka manager kanu ni box chu aron biak kop tira Justin Bieber an ifanu hi ti vel inaron ti tira ti chuan kan manager ve kal tlangin kanin konve theita ni atia mase kumsani som pani khan Kendall Jenner le Justin Bieber te aruka restaurant an in mudun live chu fan pakhat hian video in alo covera chu atlang zar vele reilo te nu a chuan ani pani hi anin chen thu pon ani a kumsani som pani hi Justin Bieber le Selena te in chen masak berna ni anin chen nu kumsang ni som pathum le sang ni som pali in kar khan JB hian model ji sang rumors nei puinwala tin heta hian Kylie le Kendall Jenner te an tel ve boka mase Selena ero rumors pui anei vaklava mase kumsang ni som pali khan Orlando Bloom le Justin Bieber in kara buaina oma achan chu Selena le Orlando te chu in ngai zong anga dem an ni wangani
Orlando le Selena te chuak dun lai hi thla te an la fu a JB chuan an ni pani in kop chu angai theivak lo ni mai thei ni Orlando nu pui hlui Miranda Care IG thalak lama comment nu chha ve ke ba ani pani hi hian rumors an nei pha ve nge bokani Mase Selena le JB te in chen lai po hian voi tam tak JB hian Selena lamangai reng thu a soi fo china Ellen Showa kal chum chuan JB chuan Ellen ne na chuan kan chang lian duna thil tam tak kan bal tlang dun boka kumsom ni panga vel kan ni chawin lovin tong taila thila dang lamanga engkim pol samle zwalanga mase teenage kan ni lai chang to in kamangai chumi inan be irona an soi cherenga atan thil tam tak ti ka duwa mase achang hi chuan a har sa ve china ni ti ina shilani Mase JB le Selena te hi chu on and off couple ania an la in chen char turangai lai na lo in kop chale man china thu chiang hi om tak tak theilawa ti chuan kumsang ni som pasari khan JB le Selena te chu official takin ani ngai zong le a voi tam takanin mua anin khom duna anjin duna in nei na te po anin lan duna hewang hian anin thla tak tak theilo ti chianga JB po Selena ne ani chen chung khan mei se tam taka chwa pui mana ma se Selena ba khi chu TV le media vela amangai thu soi ngai lawa tin Selena po JB khan ti khop kan mei se danga rumors puya tin a che boy theile boka ma se to pa Justin bok a thlang le thawa ma se hemi chum hian Selena nu chuan ani pani in kop chu arem ti lo ve tlat thungani JB wanghian Selena li anu in kara po boina umpha ti chuan anni pani chu anin kop chhale tura ngai lain anin chen li a chu kumsangi som pakwa khala ni a anin chena changa thani nuwa JB le Hailey te chu anin kop ve li a anin nei nge bokani Zelle Selena te hi kumsangi som panga khan anin date chana JB ne na anin chen lai zo khani ani pani hi la an thok duna ti chu ani ngai zong chhota a ma se thila chat jok na anin chachen le thwai ani anin chen san chu je thian soin reporter te chuan ka chung te an kola mi in ka chan te phone an heka eng thila nge ka in nu lu ka in che thiama Selena chu khovela mi soi lo ber polani a ma se chu chuan eng tiang che in nge kanun kha athak dang lam don ti ka lo che thiam ngai lawani ati ani Selena lama chang chuan engma thu chuak om lo na in Charlie PUTH ka change ro in voi tam tak Selena ne na anin car hi shatura om thunga ani pani hi kumsang ne som paruk khan anin kop anga soen ni a asan chu Charlie chuan Selena ne anin date thu hi asoi mau maya relote tak tak chawania kan thok duna me chedu om takania chian ai thuk shet khare lote chung chau thil a thleng jok mai ni reilote mani se minti a zo vek mana ke chiak a thin lunga mi pa om kani lauti ka sherenga ta han Justin Bieber soina ni ma se ti chung po in thil lo piang kha vonun reng ka dua ma se anua eng boina ange ka in nu lu kha ka shele ta thawani atia Charlie po hi Selena ne na anin date ang an thana wangin zetang bok khan vona le huat na adong na sa emema chu wangin Selena ne nyan chian ang ani athlang ta jok te pon yang chu tin Charlie PUTH po hi Selena du zia soinu loka JB nen boina an nei zui ang dawin athang boka a concert na po JB an kheide ufak boka ni kha ani pani hi kumsang ni som pasari January thla chang khan anin zui chana the weekend hian ama chang nei to in Selena adu thu hi alo soi china Selena le JB te in kopla reng bo khan a soi shenga lawa ti chuan ani pani hi anin zui nget viawa IG lama te po an thalak te an post dun ve a Met Gala te po an kal duna kumni don anin zui nuwa anin chen ve le a anin chen chan hi JB wang ani an ringa mase hi chu ani lawa the weekend le JB in kara hian thil soi new hi om ve a mase Selena le the weekend in chen chan hi chu sa kholam thil da yani thungan ti ani the weekend hi sa kho nei lawani a Selena ro Christian ro ve takani a sa kho chungchanga anin mil theilo awangin anin chachen mai ti in Selena chan nai te chuan reporter an shila tin weekend ne anin kopla hian Selena hi kal thak ngai na oma an soidan chuan weekend khan akal pe kha tuma arukin te sanaya ma se Selena kal ne na lain mil lawa he hi
The Weeknd hian a hla Selena ta na phua Call Out My Name a khan a cham tel nge ni.